Хәажәкыра 29 амилаҭтә библиотека азы аҵак ду змоу рыцхәуп, аха убас шакәугьы, ари амш азгьы иара аԥхьаҩцәа рзы аус шауц иауеит. Аколлектив акәзар, ишаԥу еиԥш, амчыбжь алагамҭазы аилатәара мҩаԥыргоит. Уаҟа иҳаҩсыз амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аусура иазааҭгылоит. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа абиблиотека аԥҵоижьҭеи шәышықәса аҵра иколлегацәа ирыдиныҳәалеит, рнапы злаку аус аҿы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Аиубилеитә рыцхә инамаданы абиблиотекаҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа. Уаҟа еидкылан аԥсуа кьыԥхь иаҵанакуа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҭыжьыз ашәҟәқәа, агазеҭқәа, Аԥсны амаркақәа. Ара иҳамоуп универсалтә фонд, аха аԥышәара азаауеит аԥсуа кьыԥхь, 110 шықәса зхыҵыз. Иара убас иҟоуп, еиҿкаауп ацәыргақәҵақәа, апериодикагьы, 10 шықәса изхысыз Аԥсны акьыԥхь. Ара еизганы иҳамоу аус здауло зегьы, иара убас иахьа ҳазҭахыз, ҳаздыруа, еиҩызара ҳхьыбжьоу Урыстәыла инаркны Нхыҵ Кавказынтәи генеральный директор Ленинка абиблиотека хаҭала ашәҟәы ҳзааишьҭит, иҳадиныҳәалеит. Аныҳәа иалахәыз Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школи аԥшьбатәи абжьаратә школи рҵаҩцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагас уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵас, усхьымӡоит са сҳәа уҽахьагӡа. Унха, унҵы Аԥсынтәыла, умч-улшара иаццала, шьарда аамҭа ԥхьаҟа унеила, ахақәиҭра амҩала. Абраҟа наӡаӡа иргылоуп акәаԥ, ухәыци уқәыԥши неихшьаала, уан леиԥш угәы ҵыҳәо, ҭынч урҵыслап, удгьыл иҿухыз ушьала. Зегьы-зегь ҳахьынаскьо ҳаџьалқәа ҳауп, ихьшәашәаӡа анышә хьанҭа уаҵоуп. Зыԥсадгьыл зыԥсасҭаз, аԥсаҵкьыс деиҳауп, даныҟам, даныҟам дфырхаҵоуп. Ашәҟәы рҵагоуп, уи аҵагоуп саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дырра ҳагуп шәаԥхьала зегьы. Аҭоурых ду змоу Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аиубилеи аколлектив ирыдиныҳәалеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ҳаҭыр зқәу Борис Шьаликәа-иԥа, гәык-ԥсыкала, шәара лымкаала, шәара шәколлектив ду иалахәу, аԥышәа ду змоу, кыр шықәса абиблиотека адагьы акультураҿы иара азыҳәан аџьабаа збахьоу шәколлектив ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду амш. Кыр шықәса аџьабаа збахьоу адагьы аҿаргьы ыҟоуп, насгьы аҿар анубо даара угәы изҳартәоуп. Аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, лымкаала иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иара абиблиотека аусура адагьы ашәҟәқәа иааиуа асасцәа рыҭара адагьы еиуеиԥшым акультуратә проектқәа имҩаԥыжәгоит. Уи даараӡа ибзиоуп, избанзар зегь раԥхьаӡа, хымԥада, аҿар рааԥхьара, аҿар ргәыбылра аарԥшра шәара шәусура иадҳәалоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аныҳәатә бӷьыц шәзааишьҭит, убри шәнапы иасыркыр сҭахуп. Гәык-ԥсыкала шәыдиныҳәалоит ари. Ҭабуп идуӡӡаны. Ари абиблиотека аԥҵан 1921 шықәсазы Аԥснытәи АССР аҵаразы жәлар ркомиссариат адҵала, шьаҿа-шьаҿала иара амҽхак арҭбаауан. Иазгәаҭатәуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амилаҭтә библиотека ааха ӷәӷәа шаиуз. Аибашьра ашьҭахь уи аусзуҩцәа хәыҷы-хәыҷла аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аамҭа уадаҩқәа раан дара иаадырԥшуаз агәацԥыҳәара иабзоураны иахьа уажәраанӡа реиқәырхара алыршахеит хәы змаӡам ашәҟәқәа. Иахьазы абиблиотека афонд аҿы 300 000 инареиҳаны аҭыжьымҭақәа ыҟоуп. Аԥхьаҩцәа зегьы ҳзыҳәаны, Аԥсны инхауа зегьы, амилаҭтә библиотека уажәшьҭа иахьынӡасгәалашәала, 70-тәи ашықәсқәа алагамҭазы аахысы абни абиблиотека есымшагьы ҳаауан, шәҟәык ҳҭахума, акы ҭаҳҵаауама, акы ҟаҳҵауама ашьҭахь ишакәзаалакгьы иахьанӡа иааит, иахьа Анцәа иҟынтәи усҟантәи аамҭа азыҳәан иаҳбаз акәымкәаны, иахьа иаҳа иҭбаахеит, аҭагылазаашьа бзиахеит, аԥхьаҩ изыҳәаны иаԥҵоуп, аҭагылазаашьа уаҩҵас ибзианы ихы иархәон, ииҭаху ашәҟәоума, ииҭаху алитературоума, анаукатә ҭызҵаауама, асахьаркыратә усумҭоума, аԥхьаҩ ииҭаху шамаха иоуа иҟоуп амилаҭ библиотека. Иахьа 100 шықәса ахыҵит, 100 шықәса анцәа соуа, даҽа 100 шықәса анахыҵуа, абас еиԥш иоу аколлектив бзиа, абас еиԥш иоу ахәыҷы хазынақәа, абас еиԥш иоу асасцәа бзиақәа аҭаауа ада хьаа амамкәаны Анцәа иҟаиҵааит. Абиблиотека акультуратә хәышҭаара иахәҭакуп, уи ажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. Ашәҟәы еизакырҭа ауаҩы идыррақәа реизырҳараҿы ицхыраагӡа дууп. Дарбанзаалак, ҳәарада, ауаҩы иԥсҭазаараҿы ашәҟәы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Ииашоуп, иахьа аԥсҭазаара ҽакала иҟоуп, ҳхы иаҳархәарц иаҳҭаху алитература аинтернет аҟынтәи иааҳгоит, аха амилаҭ литература абызшәа аброуп иахьыҟоу. Очамчыратәи ашкол-интернат санҭаз инаркны лассы-лассы сымҩахыҵуан абиблиотекақәа рахь. Саныстудентха, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа санҭала, раԥхьаӡатәи ашықәсқәа инаркны хәышықәса ари абиблиотека саҭаауан. Изныкымкәан ашәҟәқәа срыԥхьахьеит, изгахьеит. Иазгәасҭарц сҭахуп абра аус зуа аколлектив даараӡа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Арахь имҩахыҵуа ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аӡәгьы хылаԥшрада дшаанырмыжьуа. Ари нахысгьы ирзеиӷьасшьоит рнапы злаку аҿар рааӡара аус аҿы ақәҿиара бзиақәа. Аныҳәатә рыцхә азы раԥхьаӡа акәны абиблиотека иаҭаауа, иара 100 шықәса шахыҵыз аазырԥшуа аԥхьаҩ ибилеҭ рырҭоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.